maile au tu ol nei aso a ia se ta mi chichi o fie fie de ni happy a dois kids pe na mo ia o lewa tiren fa ma chala ia ia de wing ol au tu ol nei aso a de la sa u macho quando io ricevo mi chichi e fie fie de ni ia fa mai da io Yesu o le ao e foi a oe e foi ma foi foi bo tingacha o le ao foi a oe e foi ma sa bari tingacha o le ao foi a oe e foi ma mori mau tingacha a foi la e te fie fie le li le o le a to fie oe e e foi ma sa bari mori mau foi foi bo e a wale finangalo le li Prophet time, what's that to pass it?
I got me a home.
Oh,